Hello, sopite ho. H Kakai YouTube Official a hi nalut khah lou a, nidang a nalut khah lou le subscribe neina bolpeh in lang, share jong neina bolpeh dingin nahengin kahin seidoh in, kataona le katemna ahi. Tuni phat na, Kids World muna chate toh kisuhhalna kanei khom un, hitia kei chapa Dunsangin khu aneo jopa khu ahin, laiya alen jopa hi Obed ahin, Vahsi chapa ahin. Hiti chun, u Suneo jeng jong aboi dandan, aboi dandan kho va, aboi jeng in jong achapa kichepna, hitia kitolna kho lunglut tah in video akap in. Chapang hitia athanop hi nang Vahboi nakipa ji am? Nop kasah dan kei jong. Bang nop kasah a. Nalunglhai lheh nam chapang hitia kipa hi? Hibang kakipah a, kakipah e, chulai muna neipui u. Vahboi jong akipah in, kachapa jong khatvei vei le hung peng ji ding hin nakihet them doh ahin. Hiti chun Nathan jeng jong nomsa tah in, tu khat lang asit lam bang ahepon, hiti chun langa ve ho khu, khat khu remote control pa ahin, adang ho khu host ho, apui ho kahiuve. Hiti chun, kichepna nom tahtah jong kin vetsah din chi va, gari kitolna hi ticket kikah ahitai. Kikah chu. Ijat jat na kikah tai? 50, 50 ahi e. 50 na be nam, 30 hilou ham? 50 hina hi chu. Ken la 30 kanei sa in. 50 ahi e. Ahi laiya, U Lian jeng jong khu kaden, he, camera kap dingin, akigo jeng ipi naga vetpi ha? Cha khu a. Ipi pi kap am ta kaga vet hi chu. Oh. Laiya nakichop mu khu nom nasah ai. Nop kasah dan he kai. Chapang na bang jeng ne. Nom nasah dan dan kaden. Bang nop kasah a. Chochong jeng jong kanom sah dan dan ka samkil khu bong kha khan te ati na. Akoi don, hey, hey, hey. Changnou te nu cha kichom te, kichom te, karei, karei. Nom am nanao? Nom nasah am? Nom asah sah he aman jong. Changnou jeng jong akihot jeng e nom asah dan dan cha. Kicha lou ong. Chipe na kho ong. Themkhat kicha, ei vang a na kicha lou pi cha. Nom asah chu na le. Bang nom asah a. Ha, nga nei chong ong le, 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 ya. Ei, U Them mong chom lou kit e. U Them lang kate. Ei, ama ho ka thanom ta na he na. Ama ho thanom chu. Hibang a thanom ma. Kichom sa sa. Akichom mo dan dan ka. Ama ho jao chu nom chu mai he. Oh. Keini alai ka to van tin. Cha chu nom dan. Hichi kichopna hi free chu na. Che o, ka chang ticket kikah chu che vang hi 20 ba khat na he ka he khen lou le, 20 ham khat le ta. He kate U Lian teni, U Lian le Vahsi ahin, ipi bol gu, la hi lui ling tabang ahin hiti ahi. Touna chat dot dot ahin, hiti ahi. Kihot hon ahin. U Lian khun video camera bol ding jeng ha, ole ipi ti ding ham ti ahet thei lou phan akul amo akhut nen. Tu khun, video camera kap de ati kit tan. Hiti khun selfie bol de ti ha, ipi bol de ti ham camera, phone camera stand in kichoi hiti khun lungboi ten um in. Naote ni jong cha hu kal na ahin. Hitia kal na ahin. Hitia hu langa hu kikum ahin. Chong ha kichepna nom tah ahin. He kai ahat hung in a. Laiya kipeina jong hi mun nom tah ahin. Ajat tampi aum in. Hitia hi mi nomsa tah a. Chapang akipa le. Minu mipa dinga hinlou ahi an nati lou ong na. Chang he da ma no me kha ve kyo ka kipai in tin. Ka lhu chala. Vahsi chapa jeng jong he, va ve jeng tong o. Thil dang kiti boipi talou, alhuna kona chi gari neo ho hita, ai, boipi ahi ta he. Hei, lungboi dan jeng ahi chu. Kata Vahsi chapa, ipti mo le te a, kha, short film bol nu ko la o. Te le mo te tang. Te le mo jo na. Achapa hi English thip dan kidang he. Koima pouvin English pa ponte. Aji um lou he. Vahsi chapa ahin. Ama hi che ho amu a kona langa bou hi atha mo nop nop jeng in che, ve tang kichepna jat jat, chapang kichep, hung kitol lha kit dei tia hi. Hung kitol lha kit tan. Hiti hin ajat jat kichepna hi aum in ahi. Hitia hi vahsi chapa hi. Gari hi amu a kona hitia ko. Khatvei le tou a, khatvei le hei le le jeng hitia hi. Kisa boi ta a. Hitia hi asotna. Anu jong hi lou koma. Hitia kipana. Ani, akipa dan, hoilai a kum ham jong. Ti jong helou koma kipana. Ani, ti tu kan chen ten. I khat chu, ha bia se lou na, ahivang a, kei chu ka san val ji ti dam na. Ta ka mo tham pha pha tho ta chu, ani, ki kha hen ki ta nem val a na, kei a da nem jap men ten. Ahivang a na, nom tho na chu. Tua hi kong a kitol dingin. Tua hi boat hi lou na. Boat mut in, chi phei ta ven tun. Vahsi chapa, Jamginlu no na lut doh kit ta khola. Na than, na lut doh kit ta ya. Kipah le thanom in na than a kitol tan. Tua kho khat te nu cha kho. A chapa kho lut ngam lou va hi chu na chang a kho, ajeh a kho, boi dan na hi chu. Anu a ang hi chu. Oh. Cho chong vang a lut kit tan, cho chong vang kipah ten. Hiti a hi, boat mun a hi. Chulai boat na hi kitol hi nom tho di ba ha. Nom inte kati chu, kei jong ka tou lou mai chu. Sangnou pa. Oh, yo ten le. Na hung tou phat jong ding le, Sangnou jong a tou ve na. Na nao jong, u cho chong to, hitin a tou khom anen he sei. Na nao nom na sa am? Nom a sa hinte. Nom a sa, a sa ji cha ma ja. De chulai thu hi na, hi chulai tui hi. Thu lou pi chu o. Dong cha chu. Vangsetpi a chapang sen ho akhi jong le. Imacha tilou na, effect imacha umlou, kichat na di imacha umlou. Chulai a ticket vang hi 50, 50 a kau va na. Chulai a kau va, chu hi dong khat hin tin. Nom a nom hi. Ulian jeng jong, video camera la dingin pum boi a boi jeng. Aphe e, video ana la di chu, aphe e. Adi a, ama YouTube channel jong hi support thei hi e na, di chu. Ipi tai amin chu. Kei, tulai a ama jong hi Muvanlai Enterprises ti ham khat ham kiti a, tua khu akhel kit na ipi ati ham tua khu nahet lou ong. Muvanlai, ipi ham khat ga ti chu. Muvanlai Media ati hile kilom in tua khu. Amin akhel kit hin Muvanlai Media ati en. Nathan lou ha chu kho. Nathan he, Nathan le Sangnou, a u cho chong le Sangnou he en chu kho. Obet sa Sangnou to vin. Ajeh chu chapang hitia kipui hi, phat seh vang kati poi na. Phat khat hitia ga kisuhal na ho hum ji tiu na anom lheh jing in hin. Vahsi jong atouvin na. Ajeh chu ama hi tou nom lou hin achapa in angeh khou tan jeh a chu tou ahi bou ve na. Ajeh chu chulai hi akum len tahtah ho chu boi tho hin ahivang a lou thei lou va chapang thanopna jal a na. Ama hi tou hin Vahsi chung in jong kipah um lheh, ajeh chu icha khat ga thanopna khat ibol jong chu na. Chu phatah ahi in. Chulai hi boat mun hi mun nom tah ahi in. Ahung ho jousen jong ichate le khat kipa dih dei a le ta ho, chomkhat na enjoy man thei ahi e. Sangnou khu ipi ti tam. Ading kit te, ading kit te, nana. Kicha ji ham iti ham a ji poi na ma ho. Ajeh chu nang namu lou jiji hi a chu. Hoilanga nache tam ti a, nahol chu. Ama hung kipah behseh a hung peng ji in khat veve le, ama husa jong ija ji deu e en. Hadi ha kai kei deu ei tousah tong o. Nang jong, kahe poi nang natousah deu hinam, khat ho khun. Hiti khun, Vahsi te nucha jong. Kipah ten achapa kipah ding deina jal in ama jeng jong chapang ngol dan in. Hiti khun minu in acha ngailut dan khu. Acha kipana ding ahi pou le tin. Hiti chun kipah tah in ama jeng jong enjoy achapa abolpi in ahi. Apha e, apha e. Ade hitia hin gong doh ho, adia, Sangnou pa chungin jong kakipah in, Ulen chungin jong kakipah in, Vahsi jong ahi in. Hitia thanom tah khat veve, iga lhat khom, iga vah khom hi, mihem a dinga kipana ahi in na. Kipa um e. Nom nasa vai mo, na ka tou doh an chu Sangnou. E, bang nom kasa hong a, ka techa ticket nei ka pi ung jin ka kipah e, nang chung na. Sangnou vang nom asa dan dan ko ka ten. I cha ka tou pe hong a chu Sangnou ve na. Atin te tui ho atham go ji en ten. Cha chu kina nau tham ho ka ti ji ana. Hamginlun vang, Nathan vang khu kichat jong helou nomsa mong mong ya khu. Ama kitat tu te, kema neo ati ji ana. Anom e lang khu. Koi tabang achi khalou lai ho, ama hiong le, i ka tou thei u hi. Adia hichi hin gong doh ho, abol te na. Chungin jong kipa um in, ji chu, lai hi mun jong nai cha hin Salem School sa lang ahi, Morning Star sa cha ahi in, Salem School lang a ho chi thei hin, ta le Khukhing ga jut na kom chan ahi in, koi tabang achi nom um ahi le na. Chi thei ahi e. Chula hi enjoy thana hin khu nom. Chomkhat khat kaman ji thei ahi e, anom anom ahi e. Hinkho nom iti le asetna kisei hipon, icha kipana dinga hinkho nom ga manpi hi thilpha ahi in. Tulai hi mihem hi gal le tol lai ahi jeh in, inei igou amang ho, ichan ho hi mihem in ilungthim in ipuna uvin. Cho a hi ga kichim utin ga kisuhal leu hen, ilungnatnau ijat ham khat jong mang jeng thei ahi in, kipa hi, na hi mihem in inei teng le, lhasetna ho jong akisumil e ti chu kahin phondoh ahin tin. Hiche lai mun hi, hitia mela tabang a kipei hilou ong. E, hiche hi, ipi marigold ati uvin na, hiche lai hi, cha hi kipei ji ahi na. Ahivang in, tuni eiho ichena u chu ahile, themkhat aboi ati jep ji uva chu alha lou thu ahi na. Chulai hi koi tabang atou nom na ticket 50 ahi na. Anom anom ahi e. Adia chapang ho touna ahi in, chule helicopter na, helicopter ahi in, amasa, ahung chu chapang ho touvin tua hi themkhat aboi jep jeh a chu, ikhat lou ahi in na, aban teng le hung tou diu ahi e. E, chulai ho, chuteni chu amun chon ding ati jeh uva kikoi lou ahi in, amun in chon diu in sah langa in chon diu ahi. Hiche channel ho, hin ve jing ho, sopi u le nao ho, chungin jong kakipah in, share and subscribe ho nabol utin, view jong nave jiu te, nachung cheh uva kakipah e.